Bienvenidos a los 30 minutos del Big Seven Collective. Durante 30 minutos disfrutarás de un set especial de canciones seleccionadas por nuestros integrantes, con un contenido específico y dirigido a hacerte pasar un momento agradable. Escúchanos, disfrútanos y compártenos. Big Seven Collective. La segunda ola del ska se mantiene vigente, envolviendo a muchos fanáticos con este ritmo intrépido y exclusivo. Este es un mensaje para ti. Si tú quieres bailar a un ritmo tutunero y tu cuerpo te pide hacerlo, no lo dudes, estás en el mejor lugar y momento. Este es Taro Dos Tonos. Big Seven Collective Beyond. ¿Qué onda, amigos? Muy buenas tardes. Yo soy Taro Dos Tonos. Soy miembro activo de la Big Seven Collective. Voy a hablar acerca de una banda del 83, esta banda chilena, llamada Los Prisioneros. En especial voy a poner un tema, el track número 6 del disco de Regreso a los 80s. Esta es la portada. Ellos son Los Prisioneros de Chile. Esta canción fue de 1986 y habla principalmente para esas bandas que se creen revolucionarios, pero nada más hacen música por moda. Bueno, escuchen el tema. Espero que les guste. Los Prisioneros del año de 1983. Yeah.
Bueno, y ahí lo tiene, en este tema nunca quedas mal con nadie. Ahí está. Nunca quedas mal con nadie. Ellos son los Prisioneros de 1983, esta banda chilena. Esta banda se involucraba un poco también en el New Wave, en el post-punk. Bueno, vámonos con una banda de España. Esta banda se llama Cortatú. Solamente duraron 4 años en la escena, desde el 84 hasta el 88, pero esos 4 años bastó para hacer grandes cosas y ser una leyenda en el ska vasco. Voy a poner Mierda de Ciudad. Este es un cover de una banda inglesa llamada The Business. La canción original es Drinking and Driver y viene en este disco llamado Cortatú. Miren. Este disco lo sacaron en el mismo año que ellos salieron, en el 84, y espero que sea de su agrado. Esto es Mierda de Ciudad, como ya les había dicho, un cover de Business, Drinking and River. A ver, escúchenlo. Bueno, ya ahí lo tienen. Esto fue Mierda de Ciudad. Bueno, vámonos para Holanda. La siguiente canción se llama Another Town. Esta banda de Ámsterdam. Y esta banda inicia en el 83. Esta canción me gusta en lo particular porque casi adelante de la mitad de la rola se avienta un solo de bajo que me llama la atención. Para mí es un plus. Y la canción se llama Another Town. Este es su primer disco que sacaron en el 89. Pues escúchenla. Aquí está la portada del disco. Miren. Y voy a poner Another Town.
Canción, qué gran banda, Mr. Review de Amsterdam. Es el segundo track de este disco que sacaron en el 89. Bueno, amigos, continuamos. Este es Jericho, Low and the Bananas. El líder de esta banda tocaba con Two Man Sound. Ellos crearon la canción de Charlie Brown. Es un tema medio carnavalero que muchos le hemos escuchado en alguna fiesta. Él creó este proyecto, Low and the Hollywood Bananas. Ya enfocado un poco más al ska. Y el tema se llama Jericho. Es un cover de Prince Buster, de la canción Dance Cleopatra. Escuchen este tema de 1980, Jericho. Thank you.
lo tienen. Low and the Hollywood Bananas, este tema de 1980. Como ya les había comentado, un cover del maestro Prince Buster, Dance Cleopatra, de Bélgica. Y nos quedamos nuevamente en Bélgica. Esta es una banda llamada Jamaican Survivor, su tema Ochi. Este tema es también igual un cover, I Never Let You Go, un tema muy clásico en el ska. Esta es la portada, miren, Jamaican Survivor. Igual este disco de 1980, yo soy Taro Dos Tonos y sigan los proyectos de la Big Seven. Los dejo con Ochi Ska. Escuchen nada más que ska estilo western se avientan estos compas. Hey man, take it crazy, Ochi. Escucharon qué gran tema, Ochi Ska, I Want Never Let You Go. Y por último, para terminar esta pequeña cápsula, vámonos para España. Este disco sacado en 1990 por el gran Freddy Noise. Esta es la portada de Freddy Noise. El tema se llama La Moto. Esta banda se dedicaba un poco al rock and roll y al rockabilly. Y este tema que sacaron en 1990 se apega un poco más al ska. El tema es La Moto, escúchenlo.
tienen gran tema de 1990, La moto de Freddy Noise. Y yo me despido. Muchas gracias a todos los que vieron esta transmisión. Sigan los proyectos de la Big 7 Collective. Esto es Big 7 Collective, los 30. Hasta la próxima.